Council of Higher Secondary Education Manipur Cohsem na sinduna pangthok-kadouriba Chahi Sigi class 11 amadi class 12 ki examination asi Council gi Puwarida Singthaningai Oiba examination ama Oihouragani haina Council gi Chairman Takhellambam Ojit na phongdorakli wafam asi Cohsem na sinduna pangthok-kadouriba Chahi Sigi class 11 amadi 12 ki examination bu ningthina pangthokpa yanabagi damak examination asigi supervising officers SO officer in charges OC Amadi flying squad ke team members singa punduna examination asigi chana kanglon gi matangda ngasidagi hauduna numit humni chumna chathagada ba khana nainabagi thoramda mahakna phongdokhibani Cohsem na sinduna Johnston Higher Secondary School pangthokhiba khana nainabagi haudobagi thoram adugi ahanba session da Churachandpur Chantal Kangpokpi Sanapati Ukhrul Tamenglong Tengnopal None Juribam Amadi Kamjong District ki mihud singna saru yaduna pangthokhi loinana ani suba session dana Imphal East Imphal West Bishnupur Kakching Amadi Thoubal District da mathau tagadaba SOC yauna mari lainaba singna saru yaduna pangthokhi pangthokhiba thoramgi matangda wangang laduna Chairman Takhellambam Ojit na hai status sida housik oiriba tangdu leita daba shin maram oiraga Chahi oina pangthok-kadouriba class 11 amadi higher secondary ge examination asi council gi Puwarida munaidana adumak lehouragani examination asi bu asoi angam yaudana ningthina pangthokpa ngamnabagi damak khana nainabagi thoram asi pangthokpani examination haiba asi mahairoi singi yamna maruoiba tanfam amani mahairoi singbu yaifanabagi damak council na matam pumada khonagani status sida housik thokliba irang asina maram oiraga examination asi pangthok-kadouriba officials singi marakta District Kharada Changtok Saksin Yadaba Yaubana Maram Oiraga examination asi mai pakna pangthoknabagi damak district singda mathau tawgadoriba SOOC amadi flying squad team gi achoba thodang lei pangthokadoriba examination asi mai pakhan bahaiba asi examination center singda mathau tawgadoriba official singi mateng na oithokani examination asi mapung phana pangthokpa ngamnabagi damak examination hobadagi loiba fawba Cohsem na matam gi oina pirakpa information sing SO amadi OC singna ngakna chatpiyu SO amadi OC singi power amadi function ningthina khangbiyu haina mana makha taki akoina district boundary lanchan laga chatpa ngamnadaba group yauna banina sida akoina sungyo shoidana tawgodoba yamna aruba prakha habsidi akoi Manipur gi ladiba chhatra chhatri singi welfare gi damuktani council lejari sisu Manipur ki chhatra chhatri ki welfare ki damakta leijabani aduna sigumba yam luraba chhatra singi tangai phadaba exam haisidi magi punsida prakha haisidi thadaba yadabnina si asoi angam thondana ba honajaba ngasigi meeting ji pangthokjabani ahanba session sida chingi lairiba SO and OC singi meeting ni tawjari bisi aduna masi akoi jathajari si makoi hojik phawbada aina speech pijagibada makoi loina gyan tai aduna makoi thawai chang yauna pangthokpa ngamgani haibagi assurance su lawjare akoina su makoi de request tawjabasi koi Manipur gi chhatra singi welfare gi dangta khanbiraga sungsoi soidana angamba laijabi thauna pangan sizina biraga prakha se mapung phana pangtho piu haina appeal tawjabani